byose ase nyumba yao nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobekwa isiko mbabwate sanitary wares buna chising chibakurichete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisii asenamba, enotisano nebire, Eyemo kianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV. Nigo tugukwiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti sano na ibire inye isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ekerole asumu chibuo gembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu byonsi, goikabirebia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gusoba keresime ase namba enotisano na ibire isano nisato, isano, isato, Eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibire isano na isato, ibire maragatato, Eyemo isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Umonchumu ligere bono na kualiganiria ndonsi ya soberete na kukwani ya semarogoba ya bono lingeli tukeliga bono ya Jumatano stariki nibiru mutinyo gatano gatatu omwaka bwekiri bubere na meronge berene tatu na mange habereka okolekana seri tukeliga ekero cyaragire Ensa Eyemo ya bono marogoba aseri bwanyare ko gusansamuranira na okumanya so bwikira no balike bayito batare cingogo chonsi imene ziko rongo rwa Gusii nyaro okumanya buna abereka watekana mange abeire bono
bono kago korekana ekerokiri kombekerikia Gusii Eltech Council semwanya getinge bomera nase county area ya Nyamira na boigo ni gobona magendra gendete ko ni kiwa ase chinse mu ao ayibono gocho kumanyia ase biro bitari ebitambe ayungati ngocho kumanyia ase boigo murandie ye oso murandio yomo enkondi bono abete ga kumutachira nso butukubo kira lero omongino yomo bwate miaka 50 no yomo kurugaiga ase county ya Kisii ayungati yalian ngocho kumanyia moncho muligeria ase marogoba yabono gendra gotobwate go terensemiri mtandao insema ya Facebook Ndizi TV News the digital na bagansemiri ya YouTube na bogo tunyarabuna Ndizi TV News. Sanansu ikiwonu mwanchu muligeria sensemo yabono marogoba nkumanya senchira yobo ikiranu eliterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesa ya mangana mayeto wachaga kurwase bunge ya South Mogirango ase skuru ya Nyamondo bakoretaro ya bweka se county ya Nairobi agoika ase bunge neneno na boni ko gati ya bara ikurwase rongura Gusii baligania borokiwa kurwase skuru ya Nyamondo gati ya wono muaba women rep county ya Nyamira na boigone county ya Kisii Jerusha Mumanyi na boigo na Janet Yongera bakora wa no mubungo South Mogirango Silvanus Yosoro aborokiwa wuni ko banyarochenga kichiabene go sangana bara ikurwase rongura Gusii bono baba obosemi aneko babolia banyale kobe komokia ase amasomo. Amjambo. Muyamole. So tunashukuru sana kwa kuja kwenu. Of course tunawazindikisha kule nje mpigwe picha ile inapigwa vizuri. So you need to work very hard. And as you heard me say, the first time I came to parliament, speaker was a member, just an ordinary member. Kitambo I was in primary school. Na yeye pia alikuwa mdogo. I think alikuwa faster mama, I think faster. And then now he is the speaker. Lakini hata hivyo tukiwaona we feel home. Juu hata sisi tulisoma huko. The beauty about South Mogirango, that is my best constituency. Mko wanasema kweli. Kwa hivyo hata nyinyi wanafunzi walimu wakiwaambia work hard, they mean what they are telling you, work hard. Hakuna mtu hapa anakudanganya. Nishukuru walimu na wale ambao walipanga. Nimeona almost every student here hawatafika Nairobi. Mjue ya kwamba ile shule ambao mko, hata mimi nilisoma shule kama hiyo. Mimi mara yangu ya kwanza kufika hapa parliament. Lakini wakati nimekuja hapa ni wakati ambao nimekuwa elected. Hapo mahali mlikuwa panaitwa speakers gallery. Panaitwa speakers gallery. Haufai kuruhusiwa kuingia hapo. Ni wachache, nyinyi ni special. Wale wengine wanakaa opposite. Hiyo inaitwa public gallery. Ile ingine mnaingilia huko nje. Hii mnaingia mpaka ndani ya bunge. Hata sasa hii ninaongelesha kwa corridor. Hata waheshimiwa wakileta wageni wao wanaongea huko nje. Na gotigana ibono goetania abanyakerobo kurwase kombekerikia manyagetinge kurigeria mangana yoboroso bumo Gusii nigono bomerana asumubagania yomo imeye county ya Nyamira aseri tukulia lero bakoragwa no munyakerobo George Nyakundi oyubono nyara kwarigania umuyigo yo asensemeyo niwamurekera mangana mange anana igoro yoboroso na boigobo tenengu na boigo no buraebu bumo Gusii asebanyara kobolia serikali kone kibunanko nyarere Gusii rege koro gati ale baikirana asensemeyo mono garibwe county ya Nyamira oyate abuna ambacho kubwate naso bwamo buno mulikito kurwase county ya Nyamira Job Maangi agotomanya abanyagetumbe imeyonge heritage mbatwara egikaro kya bene asomo bugani oyomo imeye county ya Nyamira asebakwanera chinchera ao chogosira na gokinia egekoro kyomo Gusii lero igotwachaga ase abanyagetumbe gose chairman 20 ba Nyamira County bachaga goikaransa kubanga emiroberi yabo ase okwegerereke Gusii nigo bateba eganga yabo enene no kugendereria obumanyi igorege koro kyomo Gusii kirayu wakarenani amangana ito yeke Gusii tabasa gusira kurwase tole amangana yagendere koberarro obunda bwaito mutakere kumanyikana buyaki mangana kiere na boigo no mwandu bwo Gusii noro tuyumanyanga na kyogo utakire ko tigara sabana baito
aseba igo bateba mberwete koenekia buna omorembe no bwamate obuya Wanyagitinge wiko manyene nabaga kabali abakuru nabangina abakuru nabantu abakuru go babwata omorembe obo bene batoligeri chinginjo chingiya unabagaka toeso ase ebinyoro kosemia Mwanyagitinge igoro y'omorembe na omorembe nigo chokire nengoro yaitu kuruase obuswanya saibye komanyene mbasaba eserikali kubabwatesia elinda koeneke bunege koro ky'omugusii kyagendereire spiko ito yoregama na intwe abeke mikakati gosemera oberio tunyare konyora ibaga tosomia abana abaito asti skuru cheito nonye na asti kanisa nonye na asti barasa otwari kuburi serikali cheito na kubwa mona serikali ya Nyamira torasiri omuroberio oromuya mono asa abana baito asi chisukuru kiribu ari kuroga matatangi egera abana baito borokererigwe chimbakiro mirabaro nabo igo nimeba yeno omonogerwe county Nyamira Enoch Okero oyubo igo orenge omogeni bwesiko nateba nerwete kubwatesia abaraibande erinde gosira egekoro ky'omugusii kona bonta ete kobasaba omoroberio bansire nchebu no monogeri bwe bunge yaito ya Nyamira na abeiro motangani naende nerure kubabwatesi na kubasira ase chinchere kitoikero omugusii bwensi yaito na Kenya yaito tobeka omugweka n'omuya keregesa kukeraga nikoligereri ntwancheranete ebinto by'ekisasa lakini ebinto by'ekisasa ibwende koba namba ibere bitokonye gosira namba Eyemo eyire omwando bw'omugusii yanya saba seseni abatanga nonsi na inchemba ina lingambi ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi Mbija muno muri kito kurwase county ya Nyamira Job Maangi hasoroboti urwase nchira yoboyekera nugo tigana na yubono omorokyo oyo somorokyo yo mombirerare kurwensemo yairande gotoka se gwodi ya Nyakoe ekerokeria abantu bataramanyekana bakagere ko abayibigota osogosagana enkayaye yubona agendrete kwaga chasanseme yuna koiba ebinto ao gati yabo nebinto biestima kolengana no morokyo yo aserieta Evanising Kogeni gate birebuna ebinto nigo bya bikoyibwa aswekera boni gabi taratoka omugambi bwenseme yoni gobono Charles Nyauso aberga kurogo tina gotyabuna gekorekende bune kingyanya kolekana sensemejo asate biro utiko imeni gobogendret na kuroge kurege tindi gochia sabantu alibakoibwatirania asamangana jo webi buno mulikeito Frida Kerubo agotomanya Nigo beiro moichano manene asomoro kia Evans Ngoge oyogendete no bwagachi bwe nyomba ya yenya magega ya baibi kobunana gosomwaye na koibe binto biestima kolengana nere nigo babete bakobisalia anene chinga kiba utete omorero asasinyire komanya ekirenga kia baibi abo ikera bono iga kera suspecti omanya kurororo ogenda se nyomba ogeta kuroge kitakia magega onyore keigoire keburi kebunire osago chie compound onyora chicho echibunire iburi bitayo byonsi chinyomba iburi byonsi ibunire ne merangu yonsi igoire echichuma merangu ene igoire yonsi nande iburi bubunire onyora nga chiwaya chia konyatwa kole wiring socket ne chiswitch echiatire Echiwaya chons pia chingusire chikarusi waroro. Tinga kechio boigoni go Evans aerera ekatiye binto biri byebetwe. Bya wiring byire tukorwa ne binto byechiriwe 50 about 50,000 shillings. Na byi basaleti abago nande mbairete bichiko bairete chinyundo ne binto mbali byo bwagachi byababundi byati byarenge nyomba ma abiro bimba birete. Koine kiayo no mokonyi bo mugambi Charles Nyausi ase aruge kurege tindi gochia ase abaibi boigoni go ainekebna bukara bine byombya nyakoine kigwa ase kinyorekyo igolenda musigning awoni ngonde bweso chitemo compound maga karusie chiwa cyo mwalimu I know this is chiwa chire very expensive chiwa yinji manyire nuli kukorona scrape twase kora gwaya utamaidi chiruete na abana bake batabina kon chiwa so igo ngoteba nga abantu baento kurubwari bumaiga we are tracing you manga taka bereka nyuge tokyo munchiri ga igas tomanyete mbona ngere korokana
Abasae nigo baboligwe kuria chinjira chingia chioko enyorera enengo. Asabamenyi benseme yo baboligwe gotagora ebinto bunebyo. Aseboigo baboligwe gwaka oroboti kibara birole. Igolenda abana aba bake banda tubati gase bagokora itirie gase mokora yukuiba. Kora gase ndere yengencho iranya kora tuno chipara gase mole. Na abantu baminto kubasaba mobe very vigilant. Tubasa kugole gento umuntu akonye gento roche gatabwente okonye gento. Iko na ono chiwacha urute maiga we are sending edi mangana go abantu baitungo kimuranyora abana usonde bwenso kugole binto bile scrap aita mabati wose chiwaya chistima uroche gatabwente kutora wayecho tume report ya na report erindegera amu bana babe apprehended. Boigo nigo mokonyi bomugambi aenekebuna nigo oboibi bwekerero bwabere bokwenekigwa asikulende abamenyi benseme yo baboligwe ko bamaiso. Isa abantu baitongo oboibi bwachire bwa kisasa asa montao bantu akokeresimi bagotebinga umwana nara osirete umwana no yo gwachi kubwati no umwana kubwati umwana ocha usininka abu ngano umwana bacha koyi banyara bagoitire at the same time abantu bakono imonto isiminga kinamba chao chisimijire gara kabire tubwato kaninga wano tomachi besa usikorega nega abantu baitu bachiatalini mangana munayo ambintu bese bakuru Safaricom naenda abayiba atokire bakosochi compound ase chigari chipakiri abantu baitu bari bachibe besa nega ali mkwatike kali message dashboard nabo bakanya bako target Egekure tindi nigo kiarure ase bali bakorete egekorwe ekyo asiane kirigwe buna nigo baremo kirigwe egetambukiro kebwenerete nigo nkuru gokurera ase bande bonsi bakorete egente kebenga atuembe na bera iru ase bare kero baramanyekane na ekero barabwatu na bera abere bobe. Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamono mulikito Frida Kerubo hasoroboti rwasenchira yoboyekirano moncho muligere mrogotigana na yoni gobono abatenende board na boige skuru yoboroso ya muitunye gotoka sebare ya Kisii Nyamira barene kibakwega okelia kubwate kanane libona ensemeli teneta mangano yokrosyo wechibara akena babere bagwesoke na kobeka chibobi gose chipamba ase bari yoni gago chemitinye meke maega ya mangane basakano korokana komentana aboro kiwa skuru ya muitunya korokana kubwatira ni asamangana yibasakano kubwatikana okubara wechipambu echukolengano mu MC wensemo ya kamera James Matingani gata beribuna ekinege tambukiro kyo keye basakano buno muri kiton demo Steven agotomanya Echione chibicha chomo tienyo gatatu mwaka oyo ensemo ya moitunya ase parenene ya Kisii Nyamira ekakyaboro kigwa n'abamenyi bari korobekanira ipare yuo omwana nagakwera paraga basigari mbauro getinonye omwana onde igoro natuome twerori nere nyagitari aranyaregete bono gotwachire para ase ng'enche yogocha kobekeru chipambu bono igotwata mana abaibori n'abana n'abanafusi tiga batobekere pambu serikali abagina kura Enfagitie pare yogoto korukemera paka mogonchoro moitunya gapa musteya mante bagwa kwa muna chinchoke para bagochoro munezeze kwete nenga kia serikali nyanyare gwesora nige kubatana ne serikali ya county ya Nyamira kwene kibuna chip bumps ngobe kuchira separeye okonya magima yenseme ye mono abana beskuri ya moitunya primary school Emetie nyene maga yokorobekano okwo nigo chibwo bichie para chiabekirwa enseme yo engana yago keiru ne skuri yoboroso ya moitunya. I want to say that I'm really grateful, more especially for the MCA of Kemera, that is Mr. Matinga, also the Member of Parliament of Kitutu Masaba, for the pressure that they had put to Kenya so that they erect the bumps in front of our school. I know they have pushed it hard to happen. As it can be remembered, we recently had a demos because our learners, we felt that they were not safe. So we want to appreciate this work that the government has done. Indeed, that was the best language that they could understand anyway, so we appreciate. Sasa tunaweza vuka bila wasiwasi kwa sababu gari zinapunguza mwendo. Sasa wanafunzi hawana shaka kuvuka kwa barabara.
Omo MCO Kemera James Matingani gaireire buna nachi kwegerere emeroberi bune yeigase wodi asomo jumbe wa Kitutu Masaba Cliff Gisaira asabiru kugendereria amagenderero yonka getenga jipambusia jibuna jabe getuga chigari bono nche chikeiye speed konya bakuminyokera na abana nkagetenga bono mbaja batwara oboremu bwo gutambuka para asengenjo chigari ekere chekirororo kuira chirengora nande ngosabane na omochumbe Kitutu Masaba omoske Cliff nere achatarire skuru eye egera nyerore asengenjo igere under national government alenki araba konya asengenjo skuru muna moroche igera separa nitakeire ro siguya egere nona abageni kibagoeta yarolekana ngane motel skuru ere asense mo yaito yakimera ana otogosa bajiskuji ne jitigarete itarabekerwa chiro ito mo wonjo itarabekwa na anda ase mechandere na otogende ko tebyo gendere no mokyoyo okonyesi ase wodi ita yakimera muna bono ntwabegeta mache asenya kigogiro oraria na macha ya onta tempa tebinga ninta getaru adogoro ache pakaga school ndeti bana bagende kuri mache roche usona mata mwagenda roche so amacha ali twabegete nya kigogi igonta getatirimbo kegocha tobabekere tapunsa inumwe iguraiga amacha soa chibobi chiarosi gunchikonya gokiarania emibasokano ensemo ya Moitunya. Kuripoteria Ndizi TV kuru Moitunya Kemera Ward County ya Nyamira Elietariane Ndemo Steven Mbiya mono muliki Ndemo Steven asoro bochi rwasenchira yobo ikirano gotigana yubo ntogendere kumulikira mangana rengeta magendero mo musibe godi nyako Cosmos asimundio yage nigwana atabira nabegete mirubiri sene likunyara kwane kibunankura robo koribo yogochia saba menyi be godi ya nyako lisukuri rogo kwana maiga yogo tara ago ikase kenyoro kenya nguru ke kutoka jinsemo chia gomba se wodi ya nyako igate abuna amache nabo igone bintu binde amonechi bara ngati yali yaguchukumulekera some buno muliketo dipona sanya agotomanya Nditukuria lero omwemsiebe wodi ya Nyakoe Cosmos Oyagi niga igora bene ebitacho bya mache ebyarosiri ase binyuru ao imiye wodi eyo ya Nyakoe kati yabo ne kinyuru kya Nyanguru Nyoero amona Gionchomba lero na chiro bishali oja kurigoreke tatuna arosi ga igari ya Masabo water spring abantu bekenyoleke banyora amache amache aya gosabwa abantu kuru Nyakoe SH asabu wekenyoro kya Nyanguru kyombeta nonyango chikyoge mwina ekirenga kyobo chanu amono kurenda amagima y'abantu kurwasa marwire ao na kyabegete busyo elyo kogendereria egesaku nanyorete bakubucha inse nechimanyi ekageranga mwangango barosirende getacha nonya fandi sitito nchirakora nchiracha ngosaba abantu banyanguru atla chiki ya getacha kekera kinyoro kya Nyanguru banywa macha ya ngora nande banyalenda macha na maya nande na manga koba abamenyi be wodi ywe nigo bagokera umurubiri ywe asebate banga nigo bachandikire asekero egetambe ambi nande tugomba nagenda to kubeka ororo usega asugwa kori rengiya orocho rwa tusumwira matuka mange sana rwati igen tonda te tomo ichinga tomo ichingu na tomo ichinga Pero ya digamos na so torasireta ndo achandika mono sana ndo abate mache ndo abate itacho nise kwa kavusire tware go tachanse eharo to go tacha oetera chituma nechipa ebwen sokera osiri ana go kiro yayi atero sire chore nugwa abantu bakiko sekubitara yi chinga kichecho nigegora chibara echo cyachandira abamenyi bensemeywe asegeka kyamatuka matambe asaerera amagenderero gusemiro biri yabwate yo guchikokorera abamenyi bensemeyu ye wodi ya Nyakoe nganyora chipara isano ngachira abantu baito karosire abantu baita sibagweta ngataga chipara chiri chitanya kore mukubense yagachagete kalime pare kurunya kobali akwandalia ndubi yani kurulia ndubi akwandanya kobali kalime pare nde kurukie ore kugenda gomba ngalime parende korukioge kogenda siara ngalime parende korugeterie kogenda getonto korugeteri kioge getonto ngalime parende korubogeka yanyabengeya
bwabene bogetawe gati yabaria bagokereta magenderero y'ekibara asensemeywe nigo baboria okurigererwa gwestima asensemeywe eliokoreta obwasie kwo gocha sebinyoro ongesa mugambia segasi analika gukora magania abananchi batagete ndoje ngaikeranire omogoko mane tukuri ngambia mono nande ogenderere ko mambie ndo tonyaye oburabu buri mutu ende no mogoke sengenje pale ase miaka menge njanya korosiwa tuabere twebire tulege suntaime gajengo barabu bwachire kone barabu bo monande tutagete mochimi waje gotokora mbolinga chitaya ntubwati estima ya tuborire kenyoro igonga mochimi wasegasi wakora nengia ande gokoira na ande mbara koro mupango abantu baito banyore estima Koripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwase ward ya Nyakoe egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elietalia Nendi Pon Asanya Ndiye mono mulikito dipona sanya sorobotu rwa senchira yobo ikranu korwa chigwodi wikaji bunge tumurekere bunge lya jabuma choge borabu inse ya ye engineer Barongo ni gobono atebira na bwatemero beribo eisene ane konyara kone kya menye bensemo nkonyara bale estima gokwana litukolia lero magayo korogo kya setare yo negate una nachi ko bwatera na konyara kone kinangusirale amangana ngide chiseme nabo nachi ko sira basaya se bunge yaye anasobo koliribwa yaseka kemiake 5 agandrete bokorere unumulikito Josephat ya misi agotomanya abuna enchira Eyemo yokwena na obokonyi gokia asaba na bali banyarako bagoswa university kurwase constituency ya bomochego morabu bono nigo abisi yo mochumbe we constituency General Fason Barongo yanyareko bage gocha komoroberio bokwenekya buna yanyareko bage koena na amarube na boigo amagania aao kati yabo chikiare pin gocha asebalia barachiko bagoswa as university ande mbuyamo nasebali asibabere placed as university mbalimbali ase Kenya yaitengima ndagete kwatebanga umuchumbe na bwate konsani anene asaba wanafunzi abaiga nabo umuchumbe on behalf atebirenga asaba wanafunzi bali bakora form 4 bakonyera chikireti kire chingiye ba qualify kwenda university wachakira litukulia ijuma banabo mogo chicha ase office yetu constituency office elinde umuchumbe na bwate eplan erengia ofisi ndobwate chi computer chirororo igasi yabo chikopara na singinjo yo kuinua abanafunzi abaiga asensa yamo nabo tokokora online applications asensa yamo ya help wanafunzi banyore Jesu gago kwana kurwa ase chiapisi chaye homo constituency manager we constituency yo Crisantos Nyachani nigo boigatebire buna omochumbe Nolfason Barongo niganyare ko bakwenekia buno nyare ko bakwena na obokonyi gochia sabasa ime constituency yo gati yabo kwenekia bune nyare ko boigochaka omuroberio bokolikia abasae elinde ko barigeria emerebo ase chinsemo ao ndobwate data bekwirende ndobwate job seeking bureau as office ya constituency iyo mochumbe aro chingambu yabasayengo chandika bale bako haso kuliki chigasi so ekero bwachi chiri as office yega ndobwate chi computer chinateba aho chicha waikaransa ndobwate computer expert ororo kuganyete erindago konye ndobwate koroseri database whereby nabo job seek online kerwa job seekly na bokogenda elinde ororenga wakonye kire sofa igoro yomurobiri bokobeka chinguru chomorero ase constituency yo nigo Crisantos boigatabire buna bisi yo mweshimiwa nigo yachakire emerobiri kweneke buna yamanyire ase transform machinyale toko bachigo sareka nabigo gochaka omurobiri bokoreta chinya elio kweneke buna oborabu bwanere ko bokorekana ase constituency yo umweshimiwa ito nabwata na chipani chile chingia sensemo yestima chistima njiro na sweta ofisi anyabata chisare kete chile chinyenge ndobwata estima kurumagenje ward yalenge ase tokorokario gachi estima ya sarekete for 4 years lakini kila sweta ofisi tabanye fuatiliete kabari blessed alafu na ndichi project njiro rocha bekete cha last mile kero mheshimiwa so ofisi ofisi cha Kenya Power ofisi cha Rerek utema kufuatilia arolenga chi project ichiga chirichi chiroro chiri ni president kiri okoro ni chinde chiri chia kwa mirete njira senge follow up chat tange ko made properly
I think Ligo boigo anyare ko baga kuboria anene abasa ime constituency ya bomochoge burabu wanyare ko bakweli kene byombe elio kwenekia buna banyare ko bagusirwa kurwa ase abiseyo ya omweshimiwa we constituency yo nolfason barongo ndagete benga gocha sabasa baitu umweshimiwa nari tayari ku support ebyombe byabasa babwata those youths that are in groups nechi group chiri tayari kugenderera so ndagete bwanikare jabasa baitu being groups nyora chi certificate and nyora kende bekaka ganja siringi berisa toiga abakolera nga tugendereri mune bijana kwa ripoti rigitaseni kia Ndizi TV kuru mucho Kenya nyo gutuka ime constituency ya bomochoge burabu ime county ya Kisii eritarana Josephat amese Biya muno mulikito Josephat Amisi asaroboti rwa century yobo ikirana omwanchu mulikira wankumanyi gubune biro bya nebya butokira na mange twa kwaliganirete nyira wono omurobelio no rogenderete okurukuna world coin oyibono obereka okorekana nsemo ya Nairobi murobelio ni ga serikali yanyu tugutirare murobelio ni gokonda kwalengwa maiso elibono ekero bono kwalengirwa maiso kwanyara gwakano chibeso murobelio igobereka gutugutirware ayungati yalingo chukumanya kero chiaragire chinse isato chiabono botugo kiraga bunonko yakero musumali amangana magia a century yobo ikirana nesa tonkumanya inaenda mange aseri bolitari ko bwaterana gwetera sumono boimanyerio igakoro kwa Joshua utekere kuri Petro de Mokera ayana kichibi chamuri gicha wikira senchira iwenreteretera n'inchinkuru ko Vincent Onyancha.